Ассаламу алейкум, махкой. 19 февраля 2018 года дӀаязъеш йора запись. Оцу Ростовера цӀа а веана, иштта вай кхузахь, шен да, иштта гергара нах лоьхуш, цхьа Шалаев Муслим бохуш цхьа кӀант вара. Иштта цунах лаьцна вай видео йинера цкъа выложить. Иштта нах хоьтту цуьнца интервью записать яхьара, цунна хӀун хилла, цуьнан гергара нах карийний, ца карийний бохуш. Хоьттуш а дехар ду интервью язъяхьара бохуш. Пятницехь дукъе хьастагӀа, 16 февраля цуьнца связе ваьллера со, иштта нах сагатдеш а бу, иштта хьан хӀун хилла те бохуш, хоьттуш а бу, иштта интервью записать яхьара бохуш бара аьлча, цо ша кхузахь иштта цхьана стага тӀе а лаьцна, окху Нохчийчохь пока иштта и волчохь Ӏаш ву ша, шолгӀачу дийнахь, субботехь элира-кх цо, шен гергара нах хила мегаш, иштта цхьана нахаца юха встречаться деш ву ша. Шена ца еза цхьа а интервью, ца еза шена цхьа а видео, ца еза шена, иштта цхьацца разный нах телефонаш етта, телефонаш еттар а ца лаьа шена, элира цо. Юха иштта ахь интервью, хӀу, цо, ахь видео выложить йинера Даймохк онлайн тӀехь. Цу бухахь иштта разный цхьа неприятный комментарийш яра, иштта а яра. И видео дӀаяккхахьара аьлла, соьга и дехар ди цо, аса видео дӀа а яьккхи цо. В общем, ца еза элира-кх цо шен интервью, ца еза шена хӀума видео, ца еза шена хӀума дийца ца лаьа шена. Ша шен гергара нах лохуш ву, тӀаккха карор бу аьлла хета шена аьлла, иштта элира-кх цо. ТӀаккха цо шена ца лаьа бохуш хилча, цуьнга хӀума дуьйцийла а яц. Цундела ас кхин цунах лаьцна хӀума йоккхур яц, цуьнан Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхьакхиа войла и шен гергарчарна. Вайна массарна сагатдинчарна, шуна массарна Дала, Дела реза а хуьлда. Дала аьтту бойла. Дала ийманехь совдохийла массо а вай.